IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Ado ti may kawa nga motorista iti sentro ti Lawaga City gapot kinaado dagitay nakakabil nga traffic signboard gredi ka kalsada iti Rizal Street. Ang runana dati no parking Idol Lawrence kalagitay establishmento at paggatangan iti Makan, Dagbado, Ken, Dadumapay. Dati Idol Lawrence awan dagiti kastoyung ikangket na bunubunan nga arig na saan ka makakapraktar nga mabanaggatang dagiti kahit makutangen labuta umat iti nawaya nga pagparkingan iti sentro iti Lawaga City. Again, dagiti minor streets Idol Lawrence at dagiti may kolobos a pagparkingan ngem iti ng kasublat umat iti vacant space iso nga kapuliyos kantumanen kung man mangibirbiro iti nalawa nga pagparkingan nga saan ka nga matiketan. May ikaw dumay de Lawrence kaputa tin pagorp na ket adu ti libre ti parking yung adang ginito mo pan agpilpili nga di maamong iti lugar ket nagbaling tayo men datoy patakaran. At dapat dagitay dating no entry mabayin ti pagnaanen kas kumang likodan iti provincial capital Idol Lawrence datoy Pacorman Street nagapuk iti General Luna may parity ag left turn ken iti ag right turn dikit may parity iti ag left turn Idol Lawrence dikit right turn kanukuan nga agpaamyanan iti likodan iti provincial capital. Although ito do mga tricycle lang ket umanamong dagiti sa barong sistema iti ruta iti traffic iti sentro ngem bila duma adto iti saan nga may kawang nga sentro iti pan nakasultid daw no pan nakasitada kadagitay traffic enforcer. Question dagiti motorista de Lawrence yan tayo nakalawlawa iti sa Rizal Street ket dapat kumaadisikan nga pagparkingan ilugan dagiti sa ang marigatan dagiti baba naggatang dagiti kay dagatangen iti sentro iti sulat iti lubag ta makapagnamit iti 4 lanes arig na de Lawrence iti nalag Rizal Street yung naapay mabarik ka na palang iti agparking although nakawad-wada iti kalsada sa dagiti barutan ng traffic enforcer nga nalingdang agtiling aduk madiktigetan aduragi kay di makamo kasigaan ket nga party sa lugar nga pagparkingan Idol Lawrence dati di aduragi nakintaan malagit mo Idol Lawrence nga iti access ang mabaling pagparkingan ti luglugan nga iti agdamaget aduragi nagbalik nga aduk may tawa iti kasi nga panagbalik sa sistema trapiko iti sirad iti lawag manarimampeng abin dati panakaramit ti barong kanal iti tengat kalsada iti Rizal Street iso nga madagdigan iti iroti trafiko during rush hour. Halang rush hour pati pa any hour to di Lawrence adano kung build up ti traffic gapol ti panakornong itluglugan iti sangwanan ti provincial capital iti Central School nga iso iti masansantat nga pagpaglaan ti luglugan nga aglasat iti sentro iti surat iti lawag. So iti agdamay de Lawrence ang imado iti nakakading tata nga traffic signboard iti no parking signboard sabi ka sagat magisdan dati panakilawan masapol nga agbalin nga alerto kitang limpag sa dolaw na awan tinagparking di ka makapagparking ka baka no parking area kalata lugar na kahit mga pangparkingan Idol Lawrence. So itagdama may kawa dito na duma motorista sa makamo dito babarotata nga ni maldit nga pagparkingan kinsa na pagparkingan iti sentro iti syudad iti Lawaga. Idol Dennis Elitio Tatak Aramen.